Nā, kei te whakahouhia ngā uara me ngā mātāpono o ngā kōti ā-rohe i raro i tētahi kaupapa tauwhirowhiro e kīia nei ko Te Ao Mārama. Ko te Kaiwhakawā Matua Kōti ā-Rohe a Hēmi Taumaunu te kaiārahi i tēnei kaupapa, ā, hei tāna kua roa rawa tātou e tatari ana kia panonitia ngā āhuatanga o ngā kōti ā-rohe. Anei rā a Irena Smith. E kōkiri nei te huringa ki ngā mahi whakawā i ngā kōti ā-rohe. Mehemea ka haramai te tangata ahako nō wai, ahako nō hea, ahako tangata whai rawa, tangata pōhara rānei, ka haramai ki mua i te aroaro o te kaiwhakawā, ka tū, ka kōrero, ka rongohia te kōrero, ka mārama te kōti, ahakoa te whakawhiunga. Ko te ao mārama he whakautu ki ngā raruraru kua roa nei e ripoatahia ana mō ngā pānga kino o ngā whakahaere o ngā kōti ki runga i a Ngāi Māori. I te mea ka haramai te tangata ki te te kōti ā-rohe, ētahi wā ka kōrero te rōia ki te kaiwhakawā, kāore te tangata kua haramai e mōhio ana ki ērā momo reo. Nō reira me, me kōrero. Mātou i te reo ka mōhiotia e te tangata. The intention of the Te Ao Marama model is to improve access to justice. I pānuitia te kaupapa ki mua i te Kāhui Ture o Kirikiriroa me te iwi kāinga o Waikato-Tainui. Koirā hoki te kōti ā-rohe tuatahi ka whakamahi i ngā āhuatanga hou i raro i te ao mārama. Ko te hiahia kia kite atu i te nui o te tikanga e haere ngātahi ana ki te ture. Ko te ture rāua ko te tikanga me haere tahi ana, ka ora te tangata. He tīmatatanga noa iho tēnei, te whakatakoto i tēnei anga whakamua, hoi anō ka tīmata te mahi i tēnei rā. Nāna i āwhina ki te whakatū i ngā kōti rangatahi i runga marae. 16 ērā kōti ināianei, ko ngā akoranga me ngā hua o tērā mahi ka tāpirihia atu ki ngā kōti ā-rohe. Ka pātai atu te pātai ki te tangata, He aha te tino take i tae mai koe ki mua i te aroaro o te kōti? Tuatahi he pātai pai tērā. Mehemea ko te taru kino tētahi kaupapa, ko te waipiro, ā, ko te tūkino tangata pea, ērā kōrero ērā. Hei tērā tau ka tīmata te whakamahi i Te Ao Mārama ki te Kōti ā-Rohe o Kirikiriroa, kātahi ka whakawhānuitia ki ngā kōti katoa o te motu. Irina Smith, Te Karere.